Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Iqbal Ahmad dan ini adalah teori perpisahan sejagat. Sejarah ringkas Islam dan Kristen. Islam adalah satu daripada tiga agama yang dikaitkan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, dengan dua yang lainnya merupakan Kristen dan Yahudi. Dan arti kata lainnya, ketiga agama ini beriman dan yakin kepada ajaran yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Islam telah muncul di Mekkah pada sekitar abad ke-7 dengan Nabi Muhammad SAW sebagai nabi dan rasul yang diutuskan untuk mengajak seluruh umat manusia menyembah Tuhan yang satu, yaitu Allah SWT. Kemunculan Islam telah menamatkan zaman jahiliyah di Mekkah, zaman di mana masyarakatnya menyembah batu berhala sebagai Tuhan, menanam bayi perempuan hidup-hidup, juga menjadikan merompak sebagai aktiviti ekonomi seharian. Namun, tempo selepas kewafatan Nabi Muhammad SAW adalah permulaan kepada konflik dunia Islam pada hari ini. Pemilihan pemimpin umat Islam selepas Nabi Muhammad SAW menyaksikan sahabat karib Rasulullah yaitu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu dipilih menggantikan tempat baginda. Namun, pelantikan beliau telah mendapat tantangan daripada sebagian umat Islam. Ketika itu yang memahukan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menjadi pemimpin pertama menggantikan Rasulullah. Kelompok penyokong Sayyidina Ali tersebut merasakan bahwa pengganti Rasulullah haruslah daripada keturunannya sendiri, dan Sayyidina Ali yang merupakan sepupu baginda adalah yang paling layak bagi mereka. Karena itu akhirnya telah menyebabkan perpecahan umat Islam dengan kemunculan mazhab Sunni dan Syiah. Hari ini pengikut mazhab Syiah juga dikenal sebagai kelompok penyokong Sayyidina Ali yang menolak dan mengkafirkan tiga khalifah Islam yang terawal. Karena itu Syiah diklasifikasikan sebagai ajaran yang terpesong atau sesat di kebanyakan negara Islam. Sesat sesuatu agama itu apabila terkandung di dalam ajarannya perkara yang memudaratkan pengikutnya dan wujud ketakasuban melampau ataupun ketaksuban melampau dalam kalangan pengikut terhadap pemimpin agama. Tercontoh kesesatan ajaran Syiah adalah terlalu mengagungkan kedudukan Sayyidina Ali melebihi Nabi Muhammad SAW sendiri, sehingga memasukkan nama Sayyidina Ali ke dalam lawungan azan. Selain itu, mereka turut menolak ketulinan kitab Al-Quran karena percaya kandungan Al-Quran sebenar yang kononnya banyak menyebut mengenai Sayyidina Ali telah diubah oleh Sayyidina Abu Bakar dan para sahabat Rasulullah yang mengumpulkan Al-Quran. Namun, barangkali kemudaratan Syiah yang paling jelas adalah ritual mencederakan diri pada hari Asyura. Bersempena memperingati peristiwa pembunuhan cucu Rasulullah dalam peristiwa Karbala yang juga merupakan anak kepada Sayyidina Ali, yaitu Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Permasalahan yang bermula dengan konflik politik berkait soal pemilihan pemimpin akhirnya membawa kepada perpecahan umat Islam. Keadaan yang seterusnya bertambah buruk dengan kedua belah pihak tidak mengiktiraf keislaman pihak yang lain, sehingga saling mengkafirkan dan membawa kepada perbedaan akidah yang berakhir dengan kesesatan. Hari ini seruan azan antara Sunni dan Syiah itu berbeza. Cara melaksanakan sholatnya juga berbeza. Malah masjid-masjid Syiah juga diharamkan untuk orang-orang Sunni beribadah. Bukan itu saja, perbedaan antara Syiah dan Sunni juga turut diterjemahkan melalui konflik dan peperangan yang berlaku di negara-negara Timur Tengah. Kesannya adalah kemunculan negara Iran yang diperintah kerajaan Syiah, penggulingan dan pembunuhan Saddam Hussein di Irak yang secara tidak langsung juga dibelakangi ataupun dianggotai, melibatkan golongan Syiah di Irak, dan terbaru kemunculan kumpulan pengganas ISIS dan ISIL. Perpecahan dalam Islam adalah sesuatu yang tak diketahui akan berlaku sejak zaman hidupnya Nabi Muhammad SAW lagi. Hari ini dianggarkan terdapat 1,9 bilion pengerti Islam di seluruh dunia dengan lebih 1,5 bilion daripadanya adalah pengikut Sunni. Meskipun begitu, usaha penyatuan telah bermula sejak tahun 1969 lagi melalui penubuhan Organisasi Kerjasama Islam OIC, sebuah pertubuhan yang diwujudkan untuk menjaga dan melindungi kepentingan 57 buah negara Islam yang menjadi anggotanya, tanpa mengira mazhab. Untuk rekod, OIC juga adalah satu-satunya pertubuhan yang matlamatnya dalam menyatukan banyak negara demi kepentingan agama. Menjelang tahun 2050, dianggarkan masyarakat Islam akan membentuk 30% daripada populasi penduduk dunia, menjadikannya suatu kuasa besar yang lebih signifikan berbanding hari ini. Seperti mana Nabi Muhammad SAW diutuskan sebagai Rasul untuk menyebarkan Islam, agama Kristen juga dimulai dengan perutusan seorang Rasul, yaitu Nabi Isa AS. Demikianlah kedudukan Nabi Isa menurut pandangan Islam. Namun, bagi pengikut agama Kristen kini, Nabi Isa AS yang juga dikenali mereka sebagai Yesus bukanlah Nabi.
tetapi adalah Tuhan. Doktrin ketuhanan Trinity agama Kristen menjelaskan bahwa Tuhan wujud dalam 3 bentuk, yaitu Tuhan Bapa yang digambarkan oleh Santa Claus, Tuhan Anak yakni Yesus, dan Roh Kudus. Ketiga-tiga Tuhan ini adalah satu Tuhan yang sama, namun hadir dalam bentuk yang berbeza. Segalanya dimulai dengan kelahiran luar biasa Nabi Isa alaihissalam di Palestina, yang dilahirkan oleh ibunya yang tidak pernah berkahwin atau menjalankan perhubungan dengan mana-mana lelaki sekalipun. Lantaran itu, Nabi Isa yang lahir tanpa punya bapak lalu mendapat gelaran sebagai anak Tuhan. Namun begitu, kepercayaan kuat orang Kristen untuk menjadikan Yesus sebagai Tuhan hanyalah bermula pada tahun 325 Masehi, apabila Majelis Nisea pertama telah diadakan di Bandar Nisea yang kini dikenali sebagai Iznik di Turki. Majelis yang mengumpulkan ahli-ahli gereja seluruh dunia atas jemputan Raja Konstantin I itu adalah bertujuan untuk membincangkan perihal adakah Yesus sebenarnya Tuhan. Halnya terjadi selepas seorang ketua padri bernama Arius mendakwa bahwa Yesus bukanlah Tuhan, tetapi adalah manusia biasa yang diciptakan Tuhan. Majelis tersebut akhirnya memutuskan bahwa Yesus adalah Tuhan sambil memasukkan perkataan homoousios ke dalam dekri pengkristianan orang Kristen yang bertujuan memperkuatkan lagi kesaksian bahwa Yesus, Tuhan Bapa dan Roh Kudus adalah Tuhan yang sama. Hari ini, agama Kristen secara amnya telah berpecah kepada 3 aliran, yaitu Roman Katolik, Protestan, dan Ortodoks Timur. Perselisihan antar gereja Kristen Timur yang dipimpin Patriark Konstantinopel, Michael Cerularius, dengan gereja Kristen Barat pimpinan Pope Leo ke-9 pada tahun 1054 menyebabkan kedua belah pihak memilih untuk menyisihkan satu sama lain melalui perisytiharan dekri excommunication. Hal tersebut terjadi karena perbezaan pendirian kedua pihak terkait beberapa isu agama Kristen yang antaranya adalah tuntutan autoriti oleh Pope ke atas kekuasaan Patriark. Rentetan peristiwa tersebut, maka terlahirlah gereja Roman Katolik yang diketuai oleh Pope dan gereja Ortodoks Timur pimpinan Patriark. Kini, pengikut gereja Ortodoks Timur banyak terdapat di negara-negara seperti Rusia dan Ukraina, manakala Roman Katolik mendominasi negara-negara Amerika Latin. Protestan pula bermula pada abad ke-16 menerusi revolusi yang dikenali sebagai Reformasi Protestan. Segalanya dimulai apabila Martin Luther menampal tesis 95 tulisannya pada pintu gereja di Wittenberg, Jerman pada tahun 1517. Kandungan utama tesis berkenaan adalah persoalan tentang pengampunan dosa oleh pihak gereja Roman Katolik, serta persoalan tentang peranan Pope dan Saint dalam mengampunkan dosa yang disifatkannya bukan berdasarkan gospel dalam kitab Injil. Penulisan tesis tersebut adalah berkait dengan penjualan surat pengampunan dosa oleh pihak gereja secara meluas yang dilihat oleh Martin Luther sebagai penyalahgunaan kuasa. Disebabkan tesis tersebut, Martin Luther telah dikenakan dekri excommunication oleh Pope Leo ke-10, yang menurut kepercayaan agama Kristen, dekri tersebut akan menghalangnya daripada masuk ke dalam surga. Dekri tersebut akan menghalangnya masuk ke dalam surga. Dekri excommunication. Jelasnya, Kristen adalah agama yang telah melalui banyak perubahan, sama ada daripada aspek amalannya maupun intipati ajarannya. Gereja-gereja yang sepatutnya menjadi tulang belakang agama Kristen yang kuat telah menjadi begitu rapuh sekali. Perselisihan faham, perebutan, dan penyalahgunaan kuasa, serta kegagalan menyelesaikan konflik dalaman adalah antara punca perpecahan Kristen. Meskipun begitu, hari ini dianggarkan terdapat lebih 2,5 bilion penganut agama Kristen di seluruh dunia. Jadikannya agama dengan jumlah pengikut terbesar abad ini. Daripada jumlah tersebut pula, 50% adalah pengikut aliran Roman Katolik, 37% lagi adalah Protestan, dan selebihnya adalah pengikut aliran Ortodoks Timur. Dianggarkan menjelang tahun 2050, jumlah penganut agama Kristen akan terus berkembang dengan unjuran pertumbuhan lebih 30%. Agama Islam dan Kristen turut dikenali sebagai agama samawi, yakni agama yang turun daripada langit. Hal ini berkait rapat dengan kepercayaan penganut kedua agama tersebut yang meyakini bahwa kitab suci mereka, yakni Injil dan Al-Quran, dan ajaran yang terkandung di dalamnya adalah diturunkan daripada langit melalui malaikat Jibril alaihissalam ataupun Gabriel. Pengiktirafan terhadap Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai utusan Tuhan yang terkandung di dalam Injil dan Al-Quran juga telah memperkuatkan lagi perkaitan kedua agama ini. Ironinya, meskipun kedua agama ini percaya terhadap kenabian dan Tuhan yang disembah oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, namun Tuhan yang disembah kedua agama ini pada hari ini, saya ulangi, pada hari ini adalah berbeza sama sekali.
Sejak lebih 1400 tahun lalu, Islam hanya menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Tuhan yang satu. Sementara Kristen sejak hampir 2000 tahun yang lalu telah menjadikan dan menyembah Yesus sebagai anak Tuhan.